Azago Picata Kaika, Jujo Bopisinida Israel, Subway Piana Lamekia, Shini Bilo Pudinga de Bibari, maybe in Jujo Bilobo Sizinida Israeluga, Hamaro Gopi Matabi, Miaugine Picagaya, Subway Bibkaga, Shale Bango Jolumbi, Piana Lana, and Nello Rashaga de Bibari, Kabayajin and Ganigale, Wayan Kanare, Gaza Gamango, Yebo, Ludajas and Tauraji Kuni de Pibu Messizin, Piaton Kebari. Palestine is very hard, Bacon of Josane, Beijing Kalia Yedibo, Yandu Nimia, Titan Mushijao, Joe Biden, Washington Mashide, Drina Shimbum, your body. Is very tomorrow, Hamas Dojarita Kaibi, Lut Holia Jotiga, Pazagania Jo Kosan Dora Yujaga, is really sorry to assess and ye Pian Timmugo, Melo Lara Dompimelo, Bininga, you sat Hamari. Rashadam Rabudinga, Dibri Bukaha, Shale Bango, Jolon Lan and Jandri Bilabi, the Chadu located Yazumure Dwa, Gaza Mashi Bime Yadare, Tikai Piasina Gum, Lula Bulu Subare, Akuchema, Diga Tawinga, Tadi, Tiji Piasida with Yetamuba, Diloma Yetanaye, Lon Sujum Yare Nosa Dirty, Pipia Lan and Bare, Shale Bainazago, Dibitanariga, Piajo Lan and Lupuding up your body. I did that American Teddy who got when I go. American Lee Junk got wasted in the Amachamachin. Gaza would do the good songs I need melo. Israel got the bottom you get John Wall Street China got the body. Iran, Iran, Johanna can use Islam query. She led by Marshi, the American Teddy who that could be. But even got Tema Lama go, American got so anybody. Gaza Sibuha, Palestine and Mego Cholo Navy PB. Israel got Syria go let up Yan and Nine, Silly in a Bodhune got a cathedral. Syria, Labolizin, and Lebanon, Iran, Jordan, or have you his word out for a group in Matadai Bari? Israel, Diga Yanu Iran, ha, did that way as the Yabo to Syria, Lebanon, Roma, Shida, Lenaka, and Poziri Damaga, Hamas, Rugoba, Taubani Bari. Now that Jongara, Palestine, Damiatan, Sani Kaji, Siwari, Pipo Koyashibo, Sibuya, Yesai, Berganga, Kuda Damaga, no joint conceit, Pishin, some Pacha Diago, Mujan, and Yagaya. တယုန်နဲ့ရုရှားကဗီဒီယိုသုံးပြီးပေးချပါတယ်ရုရှားကလည်းပြစ်ခတ်ရစေးအတွက်အပြိုင်တင်ပြခဲ့ပြီမဲ့လိုအပ်တဲ့စံနာမဲမရခဲ့ပါဘူးအစ်စရေးကတော့အဲ့ဒီမူကြမ်းတွေရဲ့လို့ညှင်းဆို့ပြီးဟာမတ်စ်ကတော့ဒါကိုခွင့်ကောင်းယူပြီးနောက်ထပ်အန်ဒီရီချင်းချောင်းလာနိုင်တယ်လို့ဆိုပါတယ်ဂါဇာမြောက်ပိုင်းကိုအစ္စရေးတင်ကတည်ဝင်ပြီးတိုက်ခိုက်တယ်လို့သိရပါတယ်အစ္စရေးတပ်တွေဟာဂါဇာမြောက
ကျွန်တော်တို့ကတော့ဟာမတ်ရဲ့ထိုးစစ်ဆင်မှုဖြင့်အခုလိုတိုက်ခိုက်ခဲ့တာဖြစ်ကြောင်းအစ္စရေးစစ်တပ်ကဆိုပါတယ်အစ္စရေးဝန်ကြီးချုပ်ဗင်ဂျမင်နေတန်ယာဟူကလည်းဂါဇာကိုမကြခင်ထိုးစစ်ဆင်မှုဖြင့်ဆင်နေတဲ့ပြောပါတယ်ဒီတော်တွင်ဂါဇာမှာလောင်စာဆီပြက်လက်မှုကြောင့်ဆေးရုံချို့ကလွယ်ပြီးကျန်တဲ့အရေးပေါ်ဝန်ဆောင်မှုတွေရပ်တန့်လို့နေပါတယ်အစ္စရေးဟာဂါဇာကိုဘုမဲ
Bale, Kaza Mashide, Ludajin Sana Musaya, Puri Male, Ladu Lausasi, Pelamuri, Joniabi, Lame Nayibari, Lungani, Yes, I'm Doyana John, Kaza Ma, Kese Lungani, Lungani, the Kuradamaga Purika, three beat Habare, Kuradamaga Puri, three beat Janet Badabi Isrigaro, Kuradamaga Purjini, Tegaluda, Lausari, Lu Edesui, Hamas de Siga, Twatoso Vido, Kongin, the Boni, the Qua, Hamas to Tayden Tare. တက်စီဒီဒီတာငါးသိန်းတန်းနီးပါးလောက်ကြီးကိုထုတ်ပြလာပါတယ်ခုလကတော့အစ္စရေးရဲ့ပြောဆိုချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးဒါဟာတမင်သက်သက်ပြောဆိုမှုဖြစ်ရှုတ်ချထားပါတယ်ဂါဇာဒေသမှာအော်တိုဘတ်9ရက်နေ့နောက်ပိုင်းအစ္စရေးရဲ့တိုက်ခိုက်မှုကြောင့်လူ6000ကျော်သေဆုံးသွားပြီလို့ဆိုပါတယ်တတိယကြပြောရရင်တော့လူ6000ကျော်လို့ပြောပါတယ်ဟာမတ်စ်ရဲ့တနအုပ်တက်ခတ်မှုတွေအစ္စရေးမှာလူ1000လေးကျော်သေဆုံးပြီ
ကိုအစ္စရေးကတော့ဂူလာသမဂ္ဂရဲ့ပြောဆိုချက်ကိုရှုတ်ချလိုက်ပြီးကုလသမဂ္ဂကပြောလာပါတယ်။ အစ္စရေးကတော့ဂူလာသမဂ္ဂရဲ့ပြောဆိုချက်ကိုရှုတ်ချလိုက်ပြီးကုလပေးမှုကြောင့်အန်တိုနီယိုဂူဒါရက်အနေနဲ့ယာယူကနေနှုတ်ထွက်ဖို့ပါတောင်းဆိုခဲ့ပါတယ်။အမေရိကနိုင်ငံမိန်းပြည်နယ်မှာတနက်ပစ်ခတ်မှုကြောင့်အနည်းဆုံးလူ22ဦးသေဆုံးပြီးဒါဇင်နဲ့ချီတန်းရခဲ့တယ်လို့သိရပါတယ်။
American main binema, South and Sanna Bari, she did bowling and jama, Pip Wagget at the Nabi Kamu Dwin, they sold to Nasana Uti Midalajo, Muro Consuming Robert McCarthy, CNN and Gupiovare. Chenon Naledaga, bowling and jaga, then at the Maya that they told her Gushibare, Nasana outdated, Tayara, Miaji Bialo to Gapiovare. They don't can yet a pretty garden at the Maya de Bongo, Facebook Martin Hakaya, bowling land, Simi, Odo Bosa, Lena Lutiana, Iago, Editan at the Maga, Taylara Piakimare. I didn't know the Maya Bonha, Mose, and New York, Engi, Ebiyan, Baumi Dune, and New York Penago was in Havare. Then the Ashi do at Tau Tanet better than Chalashi do, Badumusu, Chachin, Lagondo, are set the Buyer Puga, Tonsu Gabare. A few on sub Garzi, a double with a Tobian Gabi, Ali Jin, a ship and Mago, and Nayone, Cheta Tare Subare, Jingo Poduama, Lumia, Kunigo, Tonkan Kebare. Ye Ashi, they got off Facebook Ma. Who pin is a picker movie go, songs answers in the Yibare. Chenoroha, songs answers in his end with Lunga along with paper Tajun Hamare. Then let the Maga Kurishini do Malupiovare. The Gesana Bata with the Majoba and would change on Tempia Tabi below Imperoga Piovare. Maybe an auto in Jared Mega. Lewis Tamashide, then let the Maya Chenego change on the Bibilo Piovare. Let she change it at another Mago, Pansy Yamishi and Mishiti Babu. ဒီအောက်ပြီးစုံမွေးသတင်းရင်းမြစ်အများပြောက်ကိုကာဗီအဲ့ဒီဖြစ်စဉ်မှာအနည်းဆုံးလူ၅၀ကနေ၆၀တိတန်းအရာကြောင့် ထားကြောင့်တရားစွဲလိုက်တာပါကယ်လီဖိုးနီးယားနဲ့နယူးယောက်ပြည်နယ်ပါဝင်ပြည်နယ်ပေါင်း၃၀တောင်ကိုနဲ့ရှင်းနေကြုံတွေကအင်္ဂါနေ့ကမတ်စုကာဘတ်ရဲ့မိတာနဲ့သူ့ရဲ့ လူမှုမျိုးကိုအဲ့ဒီလိုလက်ပြားတာပြီးတစ်ဖက်မှာတော့တည်တည်ကြည်ငယ်ငယ်ရွယ်တဲ့ကလေးငယ်တွေစေကျော်တဲ့အရွယ်လေးတွေကိုလူမှုကွန်ရက်ကိုမတုံးရမနေနိုင်ဆွဲလန်းလာအောင်ဆွဲဆောင်နေတယ်ဆိုပါတယ်။မိတာမှာလူငယ်တွေနဲ့ဆွဲကျော်တဲ့တွေကိုဆွဲဆောင်ထီထွင်မှုလုပ်ပြီးဖန်ဆောင်းနိုင်မှုအားကောင်းတဲ့နည်းပညာတွေပိုင်ဆိုင်ထားတယ်လို့စက်ပြောပါတယ်။ဒါတွေရဲ့ရွယ်ချက်ကစီးပွားရေးအကျ
င်သောကညာအိတ်မပြောတာပညာရင်းနဲ့နေစဉ်လူမှုဘဝမှာကမောက်ကမောက်ဖြစ်တာအနှုတ်လက္ခဏာဆောင်လာတဲ့ရလက်တွေဟာလူမှုကွန်ရက်မီဒီယာပလက်ဖောင်းတွေကိုအသုံးပြုမှုနဲ့ဆက်ဆက်တယ်လို့ပြည်နယ်တွေကပြောပါတယ်မီတာကော်မတီဘက်ကတော့ပြည်နယ်တွေရဲ့ခုလိုတရားစွဲဆိုတိုင်ကျက်ဖွင့်မှုပေါ်စိတ်ပြတ်မိကြောင်းတုံ့ပြန်လာပါတယ်ဝါရှင်တန်နဲ့တခြားပြည်နယ်ရှိခုကလည်းမီတာပေါ်အလားတူတရားစွဲဆိုမှုတွေအင်္ဂါတွေကလှုပ်တဲ့အတွက်မီတာကော်မတီကိုတရားစွဲတဲ့ပြည်နယ်ရေးအတွက်ဟာစုစုပေါင်း42ခုအထိရှိလာပြီဖြစ်ပါတယ်